Kedamtang Thangthang niphai 22 arni Manja Kukikho Kuki National Assembly Campus asai hem along UPRF ri kachirungtang risim kangtang ke-ot asong along Martin Guite kejapon lapen cadres atum aphan kelangpon kechokche ajok United Kukigam Defence Army mate thihek pen UKDA ri kachirungtang risim kangtang ke-ot asong atum pen pherangke amei kangni. Bangso pherangke amei along kepachinipon ateng ke UPRF ri kachirungtang risim kangtang ke-ot asong along Martin Guite kejapon lapen cadres atum aphan kelangpon kechokche ajoinesi nelitum bang 15 sose cadres ke UKDA ri kachirungtang risim kangtang ke-ot asong along chepa-okdun thulo pusi UPRF klembarim mate UKDA asong along kachepa-okdun atum pen pherangke angno ningjepon. Lasonsi UKDA amaiphu Khaithang Doungel lapen Thangboi Guite kongchunbang atum Martin Guite kejapon lapen cadres atum aphan kelang kepangkre aphuthak ning kipung chepaklangpon. পৰা অলপ এইটো চাই দিয়ে, এইটো প্ৰব্লেমটো আমাক ছল্ভ কৰি দিলে ভাল লাগে। আৰু কিছুমান ইয়াতে কোনোবা ফুলি নোপোৱা মানুহ, চেলেৰি নোপোৱা মানুহ আছে। আৰু কিছুমান 50% পায় আৰু বেলেগটো নিদিয়ে, এনেকুৱা আছে। আৰু আজিলৈকে ডকুমেণ্টছ আৰু পাছবুক, ATM চব সেহেঁতি হোল্ড কৰিছে। আমি খুজিছে, আমাৰ ৰাইট আছে, এই গভৰ্ণমেণ্ট পৰা আমাৰ চলাবৰ কাৰণে, নিজৰ ফেমিলি চলাবৰ কাৰণে ষ্টাইপেণ্ডটো দিছে। এইটো সেহেঁতি নিজে নিজৰ খুচিৰ পৰা চলাব বিচাৰিছে। তো এইটো সিহঁতৰ লিডাৰশ্বিপ আছে, হ'লেও সিহঁতি চব এইটো News report, Karbi Anglong Live.